Azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid aɣ-d-ittabaɛen, wid aɣ-d-ismeḥsisen. Ceɛleɣ ciṭuḥ afurgu-agi bac ad seḥmuɣ. Aḥeqq Rebbi, ẓer akk amek ad d-kumaṣiɣ. Ax, ad teẓrem kunwi, zik-nni, tecfam-d akk ahat i yemma-twen, ma akkenni ad texdem akkagi, dɣa ad tessuden akka. Ɛeṭṭer ma tecfam-d neɣ ala? Ha? Ad texdem akka. Ad tekmez akka timi-ines. Ad texdem akka. Ur tecfim ara kunwi. Neɣ ma ččent tanzarin-is. Neɣ ad tsellem. Ah? Ur tecfim ara kun ccɣel-agi. Ccɣel-agi ilaq ad t-neggardi nekkni. Ẓram akk tilawin zik-nni, sḥefḍent-aɣ, yeɛni, aṭas n leḥwayeǧ, axaṭer ttṛebbint-aɣ. Nutni ɣ-ittṛebbin, nutni ɣ-ittmalen iberdan, nutni ɣ-ilin allen. Qqaren-ak, par exemple, ma ad k-tečč timmi gauche, akka-yi. Mbeɛd ad d-tekkseḍ akka yiwen wenẓad, neɣ sin, neɣ ur ẓriɣ acḥal ad yeddu. Ad twaliḍ acḥal n lɛibad iheddren fell-ak ccer. Tessinem ara dagi d kunwi. Dagi nekkni tella. Ad k-tečč timmi-inek ad txelɛeḍ. Ad txedmeḍ akka-yi. Ad d-taf ddin Rebbi, Ḥmed Aberkan ihedder fell-i ccer. Wagi d Brahim. Ǧǧarni n Ɛumar. Wagi si Ssur d Meḥmud. Tlata wanẓaden ad d-yeddun, c'est-à-dire heddren fell-ak ccer. Si ar tadiɣen takit, ad teqqimeḍ akkagi, ad tḥezzumeḍ akk, dɣa ad teqqimeḍ akka. Timmi-agi la droite. Ad txedmeḍ akka, ad d-tafeḍ Ḥmed Aberkan ihedder fell-ak lxir. C'est un plaisir. Yella t-id-heddreɣ. Hey! Wala ugar d Ḥmed Aberkan, ihedder fell-i lxir. Mbeɛd, aṭas akken i lecɣal alkul i yellan, ččant-iyi tanzarin-iw. Yečča-yi sslam. Xaṭer même sslam-agi diɣ isett. Yettsellim-d wabɛaḍ fell-ak. Ad ɛeddiɣ tura nekkini. Sslam-ik a mmi, ur k-yuɣ wara. Ttsellim ɣef yemma-k, ttsellim. Après yemma, ad tečč timmi-ines. Wakka d-yettsellimen fell-i. Tu vois, vraiment, nesɛedda aṭas, aṭas, acu le message-agi daɣen? Acu le message-agi? Acu k-sinyaliɣ, kksen akk ddin Rebbi deg yemma-s lkunti-k. Voilà. Allez, signali. Allez, allez, ṭebbek ddin n baba-k. Ma tuɣaleḍ ad, voilà, ok. Allez, amci akin ddin yemma-k. Imi tennam azul fell-awen, azul d aḥmayan ar kulli, wid i ɣ-d-ittabaɛen, wid i ɣ-iḥemmlen. Arǧu tura diɣ, mazal-ik, neɣ c'est bon. Yekfa lfilm-ik. C'est bon, yekfa lfilm-ik. Donc, azul fell-awen, azul akk wid i ɣ-iḥemmlen, azul wid i ɣ-d-ittabaɛen. Nekkini wellah ar bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef yiwet lḥaǧa akka. Wa yella wi iheddren fell-i lxir, ẓer ččant-iyi tinzarin-iw. Wellah yella. Ata, llan, llan. Non, tu poses la question, xaṭer aql-i en live. Après, on pose la question. Ma bɣiɣ ad k-fkeɣ numéro de téléphone, y a pas de souci. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Bɣiɣ ad ẓreɣ yiwet lḥaǧa kan. La Coupe d'Afrique, attan ad tt-leɛben. Anda? Di Lmerruk. Mbeɛd ttxemmimeɣ, Lmerruk. Di Lmerruk, ih. أين تقع المروك؟ تقع في قارة إفريقيا. مش تقع في قارة إفريقيا؟ Tesderwicem fell-i neɣ amek? هل ألعبت كأس العرب؟ إيه، لعبت كأس العرب. Donc المروك تقع في قارة إفريقيا، ألعبت كأس العرب. Ih. Tikkelt-agi d ameẓẓuɣ-iw i yeččan daxel. D ameẓẓuɣ-iw, ur ẓriɣ akk acu yellan. Ɛni d Imerrukiyen i yellan daxel? Imerrukiyen, Aɛraben-nni, mačči d ccluḥ. La, ma ẓriɣ anwa wigi. D ameẓẓuɣ-iw, yerna d ameẓẓuɣ gauche. Donc تقع المروك في قارة إفريقيا، ولعبت كأس العرب، وثم s taɛrabt isem-is tura, organizet الكاس الإفريقية. Ba, ba, ba. C'est incroyable. Mais vrai, mais vrai. S leɛqel-ik kečč, wi k-in-iheḍren déjà. Eh, mais c'est incroyable, mais c'est vrai. Ṣṣeḥ, c'est vrai. C'est vrai, tesɛiḍ lḥeqq, c'est vrai. Donc, المروك لعبت كأس العرب وجبت الكاس، وجبت الكاس. ماشي الكاس تاع حمد أبركان، ها؟ ماشي الكاس تاع الخمر تاع حمد أبركان. المروك اللي تورغانيزي الكأس الإفريقية، جابت الكاس العرب. وين جابته؟ جابته شمال إفريقيا. Donc, ça veut dire que شمال إفريقيا عرب. Bien sûr عرب. كيفاش تقول لي عرب؟ Bien sûr عرب. المروك لعبت كأس العرب. Ah oui, إيه. والله دروشتي. والله دروشتو. أنا نشتكي لماريا، هي اللي تهضر على هذا ال sujet، خاطر أنا مانيش مثقف، يعني كيما ماريا وكيما شوقي بن زهرة، يعني هما اللي لازم يهضروا على الشيء هذا. Sincèrement. كيفاش؟ يعني، كيفاش؟ أرجو، bloqué. 24 heures، تقريبا ذاك ولا هيا امشي، dégage. كيفاش؟ إفريقيا، شمال إفريقيا، يعني l'Afrique du Nord. هم قتلوا كاع، قتلوا كاع، هم أمازيغ، هم بربر، بربر. هم أمازيغ، هم بربر. المروك surtout، surtout المروك، هم بربر، هم أمازيغ أصليين. Lameɛna لعبت عند العرب، ما نعرفش البلاد هذاك، خاطر بعيد علينا احنا، بعيد، بعيد بزاف. يعني المروك راهي عندنا juste à côté، يعني قبايل والمروك juste à côté. بصح المروك مع الكاس العرب بعيد بزاف. Umbeɛd, Lmerruk ǧabet Kas Lɛarab. Yeɛni, bṣeḥ, Ḥmed Aberkan, nseqsi-k. Aya, ruḥ seqsi-nni. Xelli Ḥmed Aberkan iseqsi-nni, wana nripundi-lu. Yeɛni, nqul-k ṣaḥ. Aya, qul, qul, hder ya Ḥmed Aberkan, hder. Nqul-k ṣaḥ, yeɛni, Lmerruk, ki leɛbet كأس الإفريقية، هم أفارقة. Anɛam, ih, أفارقة. Bṣeḥ, rak tqul belli leɛbet كأس العرب. Ih, leɛbet, ih. Nta li qultlu, ala, أنا شفت، ماشي أنا اللي شفتوه كان، كاين بزاف اللي شافوهم لعبوا في القطر وما نعرفش البلاد هذيك تاع العربوب، عند العربوب لعبوا، هما عرب. احبس، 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 احبس. يعني المروك هما عرب لعبوا وجابوا الكأس العرب. ايه. ايه، l'Algérie. Même l'Algérie، ايه، même l'Algérie كيف كيف. Donc هما خاوة خاوة مع المروك. ايه، خاوة خاوة، ايه. لعبوا، même هما الجزائريون لعبوا كأس العرب. أين تقع الجزائر؟ Bon، بكري، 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 أنا نعرف الجزائر تقع في قارة إفريقيا، في شمال إفريقيا. إيه، ودروك وين تقع؟ دروك الجزائر تقع في العربية السعودية. T'es sûr؟ أوا بدلوها، بدلوها. كانت تقع، الجزائر كانت تقع d'ailleurs في فرنسا، département 99. ومن بعد ولات تقع، كانت بكري قبل ما يجي فرنسا، كانت في الشمال إفريقيا. ومن بعد كي جات فرنسا، كانت تقع في 99، c'est-à-dire département 99 تاع فرنسا. ومن بعد كي خرجت فرنسا، الجزائر تقع في العربية السعودية. La preuve، لعبت هي ثاني كأس العرب. ومن بعد الجزائر، هل لعبت كأس الإفريقيا؟ نعم، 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 لعبت كأس الإفريقيا وربحت ضد الإسلام السودان. ربحت اليوم الجزائر التي تقع في شمال إفريقيا، département 99 فرنسي، ولات في العربية السعودية، خسرت في كأس العرب، لعبت اليوم في المروك ومع السودان، العربي المسلم، أفريقي. يبقى ربحتهم، ربحوهاتو. عندنا ربي تعرف، تصبر، حمد لله. تروض تسكو. إيه، c'est-à-dire، ربحته 2-0، ذهب محمد، voilà. C'est-à-dire، الجزائر، يعني الجزائر هذا c'est des bâtards ولا كيف كاش؟ إيه، c'est des bâtards، إيه، هما عرب، هما أمازيغ، يعني c'est des bâtards. خاطر ما تقدرش تكون عرب وأمازيغ. Donc الجزائر bâtards، bâtards، إيه، c'est des bâtards، إيه. والمروك، même المروك هذوك اللي لعبوا العرب ولعبوا، هذوك trois fois bâtards. C'est-à-dire، المروك، il a organisé la Coupe d'Afrique ولعبت la Coupe arabe وجابت la Coupe d'Arabe. Donc c'est des bâtards par trois, multiplié par trois. حارق نادي ربي يمثون. ويجي بارتيسيبين la Coupe arabe كي تروح من بعد la Coupe d'Afrique. علاه؟ Puisque لعبتو la Coupe d'Arabe، علاه تجيو لإفريقيا؟ واش ديروا في الإفريقيا؟ الإفريقيا ما راهيش عرب. Inɛel ddin n Ṛebbi n yemma-twen, iḥerq ddin n Ṛebbi n baba-twen, ay ibaṭaren, ay Imaziɣen. Amaziɣ taɛ Lmerruk, inɛel ddin yemma-t yemma-kum. Amaziɣ taɛ Lezzayer, inɛel ddin yemma-t yemma-kum. Amaziɣ taɛ Libya, taɛ Sudan, taɛ l'Afrique, taɛ l'Égypte, inɛel ddin yemma-t yemma-kum. Ya wlad leḥram, ya lxubata. Mais c'est pas possible, c'est pas possible. Fehmuni, fehmuni. Kifac waḥed yelɛeb la Coupe d'Afrique u yeǧǧi yurganizi, waḥed yelɛeb la Coupe arabe u yeǧǧi yurganizi la Coupe d'Afrique u yelɛeb fiha. واش هذا؟ تمنيكو بينا ولا؟ واش هذا؟ واش هذا؟ تقود علينا ولا؟ Soit tu es arabe, soit tu es africain. C'est tout ce que je vois. Moi, je suis kabyle africain. Je peux pas être un arabe. C'est impossible. ما نقدرش نلعب Coupe d'Arabe وانا افريقي ونلعب la Coupe d'Afrique. راح تقود علينا، ينعل دين ربي من بابا. انتوما والحكومة تاعكم والقوادة تاعكم، نيك حتشون يماكم، نيك ربي من بابا. انتوما les Marocains، نعل حتشون يماكم، انتوما اللي لعبتوا la Coupe arabe، نعل حتشون يماكم الجزائريين لعبوا la Coupe arabe، نعل حتشون يماكم les Marocains qui ont organisé l'Afrique du Nord وديت جبتوا la Coupe arabe، نعل حتشون يماكم انتوما les Algériens اللي راحوا المروك باش تلعبوا la Coupe d'Afrique. نيك يماتكم يا les bâtards، انتوما الرخص، انتوما ما تسواوش، انتوما ما عندكمش يماتكم، انتوما جيتو كاع من البورديل. Voilà. هذا اش راه ديني. اسني غير les Marocains اي تفهمن d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Mais c'est malheureux. C'est malheureux. Ur tettruḥum, Leqbayel-agi tura ttabaɛen ayen at lmatch, ttabaɛen, ad truḥen, ad ttuqamen, ad ttqewwiden dagi. Amek, lɛibad leɛben la Coupe d'Arabe, umbeɛd ruḥen d l'Afrique, umbeɛd ad tqewwidem yis-neɣ kunwi, neɣ amek? Temnikem ɣef Rebbi n yemma-tneɣ. Acu d-yenna ḥeččun yemma-kum-agi tura? Ur tesɛim ara nnif, neɣ amek? Ma ɛendkumc nnif ya les Marocains. Vous n'avez pas honte? Soit vous êtes arabe, soit vous êtes marocain, soit vous êtes amazigh. واش تمنيكو بينا ولا؟ Hein? Vous avez organisé la coupe, vous avez organisé la Coupe d'Afrique. Je vous tire chapeau, c'est bien. Mais votre pays a joué en tant qu'arabe. جابوا l'Afrique arabe وانتم وتقودوا علينا ولا؟ واش هذا تمنيكو بينا ولا؟ Hein? Je suis kabyle, je suis fier d'être amazigh, je suis pour les Amazighs du Maroc. بصح هذو العرب تاع المروك اللي جابوا la Coupe d'Afrique, la Coupe d'Arabe au Maroc ويلعبوا la Coupe، اديو زبي حنا على حتشون يماكم يا المراركة، تديو زبي دروك. واش جبتوا l'Afrique، جبتوا la Coupe d'Arabe en Afrique، ودروك ديو la Coupe d'Afrique، ديو زبي، ديو زبي. انتوما les Algériens ديو زبي. Les Algériens اللي لعبوا l'Arabe، la Coupe arabe، جيتو ديو la Coupe d'Afrique، جيبوا زبي على حتشون يماكم. ها؟ جيبوا، ديو زبي، شفوت يا ثماثنا. ما إلا تربح المروك la coupe-agi، نغ تربح l'Algérie، أنت صحم داكي غير بركان دا الطحان. إلا كان ديتو la coupe يا المراركة، قولوا بلي حمد بركان عطاي ولد القحبة. إلا كان نتوما يا les Algériens اللي لعبوا la Coupe d'Arabe، ديو la Coupe d'Afrique، قولوا بلي حمد بركان ولد الحرام ولد القحبة. ما ديو والو. La Coupe d'Afrique، soit تولي pour l'Afrique du Sud، ولا تولي pour السودان، ولا ما نعرفش، je sais pas, les pays africains qui ont participé, ils n'ont rien compris eux aussi. Mais vous êtes des bâtards, hein. Vous êtes des vrais bâtards, hein. Expliquez-moi, c'est quoi ça? قودتني كي يماتكم.